Cichnący szum miasta opada ufnie w ramiona letniego wieczoru, kołysany pomarańczową łuną, która jak kroplą żywicy zdaje się zalewać w bezruchu wszystko dookoła. Mówi się, że ostatnie tchnienie potrafi do złudzenia przypominać ten sam jęk, z jakim witamy rodzące się w nas podniecenie. Każda z nich to swojego rodzaju kurtyna. Pierwszy kończy cały spektakl, który nazywamy swoim życiem. Z kolei drugi przygotowuje zmysły na burzę doznań i rewie seksualnych dreszczy, które na krótką chwilę przynoszą ludzkiej duszy jeden z najbardziej pożądanych przez nią stanów. Rozkosz, rozkosz, rozkosz. A może potrafią być jednym i drugim? Czy właśnie do takiego wniosku dochodzi twoja gasnąca pod powiekami świadomość? Wiotczające mięśnie wraz z coraz bardziej rwącym się rytmem oddechów rezygnują powoli z udziału w rozpaczliwym tańcu zwanym walką o życie. W rozpływającej się jak upuszczony na chodnik lody przytomności majaczą jeszcze ostatnie widma wspomnień, zdarzeń i rozmyte twarze, ciemne i bezkształtne jak plamy atramentu, nieustannie spierane z ulubionych spodni. Wszystko się kończy. Twój ostatni dzień, czarna godzina, kres twojej ziemskiej wędrówki. Wieczny odpoczynek. A co jeśli nie?